Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi, lakha 2 Dolamara, Bapuram Tokbi arong mate, Kuru akengri Lokhimon adovan lapen Kuru akengri Dongjem adovanpi hini lake isi kangthirjir adim. Lapen Karbi adhorom angbong pen kangthirnei lapen North East India angkangpi along nongnam kachethangklong adovanpi mate adimlo. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 5 arni mate ingdeng 64 kechok ningkan asekpi Lokhimon Karcho alir alon pen talondun. Lokhimon Karcho katalon long lake Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli bihek ako ahut pensi Lokhimon Arnam along pen hirjume lapen jakong longlo. Karbi atum ke methang akuru kulak lapen jutang jubat nim rokom anta bang alongsi rimdun nangrongpo pu mathasi alangli ke Karbi aphan kanghonjisi alangli pirthe nanghachelo. Lasonsi ha bihek ako ahut jothom nithom amek jang pen kibur ahut Lokhimon Lokhimon pu batai kethom taramsi Lokhimon pu amen chelonglo. Lasi pini niphai 5 lake dhorom kachelong apotsi 1959 aningkan pen pining 2022 anke ingdeng 64 angdeng nanglelo. Lasonsi Lokhimon Karcho lake Lokhimon aphan kekroi an atum ta Rongkhang, Nilip, Nihang lapen Arunachal Pradesh alongri an tame methang adovan alongsi chetalon ponlo. Lapen arni kangsam sai angdeng jutdet pen longle amelur seta alon pen kai pensi mesen pen pachun pon. Lapen ajai mek along Karbi phurkimo ingthumjirsi tehang kachedak alam lapen pe lama heihui alam tame masapso klardak pen chethan pon. Pesar pi arjan dokok mane aki-ik akilok lapen aki-er dokok lapen laso plek along ma la Dongkam pho thak la milur dokok aputhak nangli la Karbi Anglong arat aphan pachini tha, kopi pusi la en nangkoklo. Kardom, ahok lo la, plek mate pe sarpi lama aputhak Kurusar Lokhon Ingti Hensek Karbi khei dhorom aphan kevan apotsi pini ahokpet pen la lama along ke nelitum aphan akilok abang ke lake isi keme kechok keklar mane hanti labangso aphansi van-iklo. Ladak lasi pe sarpi along bipon-iklo. Lapen ke aki-er angthek abang ke la-ik henlo nelitum karkli phejo pen chenglok avi angmi pen man melo, avi angmi pen thok jirjelo pusi labangso pe sarpi amang along isi tiak labangso ke-opon angtheksi nelitum biponlo. Lapen ke ako aki-ik angthek abang ke lake ningduk ninglak kedamtang un ahut pini kachinine pen chenglok labangso keklem ketong tar pen chenglok labangso apotsi pini Kurusar Lokhon Ingti Hensek Lokhimon aron along abang ke la lama along abang ke aki-ik aki-er lasi bipon-ik. Lason thaksi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 18 Langsomepi Lokhimon adovan along ta 64 angdeng Lokhimon Karcho mesen pen paman pon. Bangso ajai mek Thangthang niphai 3 pen pangchengsi niphai 7 arni an Karbi Lokhimon adhorom kirim arat atum mesen pen chepangthirjir pen lapen aron atang ateng pen Langsomepi Lokhimon adovan Bapu Teron arong along mesen pen paman pon. Kar pensi, lason chirung cherek pensi, labangso asai pachun ponlo, labangso don 47 do, labangso along pensi nelitum chirung cherek pensi labangso program anta pachunlo, kaprek along pen lason kehang keret lason ta ave, mena unchit ansi nelitum isi chingki chethan pensi labangso asai abang ke pachun baira aphan, lason kepasiksak chirung cherek lahai ke nelitum. Dolamara pen Arjison Rongphar lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.